cheerleader. She is always right there when I need her. Di sana juga ada di sana juga ada perlintasan kereta apinya juga bergabung dengan perlintasan ini juga. Perlintasan yang di sini. Ini loncengnya sudah bunyi, jadi palang pintu kereta apinya siap-siap untuk ditutup. Perlintasan kereta api Surabaya Jagir Wonokromo.
flashernya ini nyala bersamaan loh guys.